Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni ullumikkut unammineq kingulleq malinnaaffigilagu minutsit 30 kingulliit aallartinnissaannut maannakkut utaqqi-innarpugut. Muminnermi GSS 13-eraaqqavoq, Nuuk 12-eraaqqasoq. Unamminermi uani taama imminnut qanitsigequsaaginnaavipput, måli marluk ataaseq GSS siuaqqarusaaginnaavippoq. Takussavarput maanna mumereernermi qanoq ingerlariaaseqarniarnersut. Uku unammisuusut tamarmik arsartuminnik taarsiillattaapput, aamma pissartanngorniunnermi peqataasussat toqqarneqarsimasut. Aamma GM-imi aallartittutut misiginissaat tassani pingaaruteqannguatsiarmat, kisianni kukkuluttulaarnerit uani unamminerup immikkoortuani siullermi muminnissaq sioqqullugu arsarneranni isertitsiffigineqarnermik kinguneqallattaanikuupput. Taava målimiittutut Nivi Fly maannakkut isersimaqqaartussanngortinneqarsimasoq takusinnaavarput, qorsorpaluttunik kiatillit tassaapput GSS. Mumiliivillutik arsartumik ataatsimik anisitaasortaqarput. Anja Heilmann minutsini marlunni anisitaanikuummat, taamaattumik minutsit marlungajaat siulliit GSS arsartumik ataatsimik ikinnerugallartussaavoq. Dommerip Martin Clausenip siggarnissaa maannakkut utaqqiinnalerparput. Tassalu mumereernermi minutsit 30 kingulliit ingerlatissallugit unammisut piareerput. Uani Nuummiut ataatsimik amerlanerunertik qanormita atorluarniarpaat? Aviana Kaajammat. Nivi Fly sassartertoq qulaatilaannguarlugu isertitsivoq. Avianap isertitaasa sisamaat, isertitaasa siulliit pingasut straffemik isertitaapput. Talingalluni assersuineq Nuup arsartuisa attattuarsinnarpaat. Illuttut fløjkrydseriarlutik Ivana titarnerup killinganut pulatillugu. GSS suli sekundit 45 missaanni ikinnerullutik arsartussat Nuummiut atortuanngitsoorpaat. Periarfissarujussuarmik Pilunnguaq Olsen periarfissarsigaluarpoq. Nivi Olsenimut aamma una unammineq taama iserlaajutigaluni. Nivi Fly. Nivi Fly. Aap. Periarfissanik taama annertutigisumik assiineq imminut tatiginermut qaffassaaterujussuusinnaavoq. Tassa taamaappoq. Ingammik unammersuarnermi immaqa aatsaat iserluni. Ai. Aalip Ivana Frederikke takugaluarpaa soorlu aamma nammineq periarfissaqaraluartoq måleriarnissaminut. Nuup arsartuisa nalunngilaat Nivi Fly ullugissaaraangami qanoq. Aap. Asseriallaqqitsigisarnersoq una uani aamma arsap tigunera iluatsilluarpasippallaannginnamiuk Aviana Kaajammat, kisianni Nivi Fly ullugissaartillugu arsaq pinngitsoorani inissilluagassaasarpoq isertitseriarnermi. Nunu Marie Lukassen. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerlutik Nuuk siuarsimalerput. Nuunu Mariap isertitaat. Aappaat. Isertitaasa aappaat mamunnissaq sioqqullugu ataatsimik aamma isertitsinikuuvoq. Akkaak Railip qanoq nukittussuinnartiginini uani takutippaa. Taamalu Nanna Chemnitz Frederiksen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa nukittunerinnarminik orlutinneqanngilaq uani Aili Pedersen. Taamatut qaangertinnermi tuuminiinnarneq taanna minutsini marlunni anissitsinermik kinguneqartinneqartarami. Ipeqajaarsimasuuniuk dommerip naliliinera allaanerusimasinnaagaluarpoq. Suu. Tassa taanna piniinnarsinnaaneq paaritikkaluarluni. Illuatungaani kinguneqartitsisinnaanera aamma takuarput tassuuna. Rikke Siv Christiansen maannakkut Nuummi isersimatinneqarpoq, taanna normu 17-imik kiateqarpoq. Sandra Broberg isertitsivoq. Mianersortumik aallartisarsinnarlutik unammisuusut soorluuna mumereernermi sukataarusussuseq malunniuteqarneruleriartulereersoq minutsit tallimassaat maanna ingerlasut mumereernermi. Aap. Aili. Aili ullumikkut assorujussuaq piumassuseqarpoq. Piumassuseqarpoq aasiit. Uani illugiinni maqaasilaarpara arsariaaseq temposkiftimik taasagaat arsarneq arriitsukujumik aallartilaariarlugu sukkatseriasaarnerit forsvarimik pakasaalluni iliornerit maqaasinalaarpoq. Sasha Jordin Zeeb periarfissarsilluarpoq. Taannalu aamma atorluarlugu. Unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Siuliini marluk straffemik isertitaapput. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqatsialeraluarnikuuvoq. Anisitaasertoqareerlutik tamakku eqqipput. Qeqqani aqutsisuusup qanoq ingerlariaaseqassanerlutik aatsaannguaq assaannarmini takutillugu. Soorlu massakkut aamma iliuuseqartarpoq. Rundgangiorpasippoq, Sandra piareersalereerpoq tappika. Arsartut nikorfaffimminnik paarlaanneranni kiap sorleq paarineraa sapangiallanneqarmat isertitsinermik kinguneqarpoq. Aili Pedersenilu uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Aili annilaarput. Tassa nikorfaffinnik paarlakaajaatilaarnerit kiap sorleq paarineraa nakkutigiunnaarneqaallakkaangat isertitsinermik taakku kinguneqarsinnaasaramik. Aap. GSS målimik ataatsimik siuaqqalaartuarsinnarpoq. Nuummiut titarnermiittunik aamma paarlaasimapput Monika Olsen isertinneqarsimalluni. Sandra aamma nukippassuit atorinnguatsiaramigit qasuersaalaarnissami immaqa pisariaqartissimavaa. Arsaq ilaannikkut Arriileriataarsinnaasaraluarami nipoqqutattoqarluni, aap, aappakseqarluni. Uani sukkatseriaannarunarporluunniit. Maanna Kenneth Frederiksen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Unammisut aningaasaliinerlugit isertitsivoq. Siuarfigineqannginnini atorluarlugu Nanna silataani isertilluarippaa. Assi pisigisat tungataani Aili Pedersen paarlaasarfimmi nalagallarpoq. Aamma anersaartulaarnissaanut pisariaqartillugu Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Tassalu Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Nuuk atteneraartillugu isertitsivoq nummer 8. Nuunu Maria. GSS-imi silataaniittutik allanngortilaarpaat, Tanja isersimavoq, Aili immaqa anniaateqalaarmagu nipilunnguarlu aamma maqasuersaartinneqarnaani Andrea. Andrea Heilmann isertitsivoq. Muminnissaq sioqqullugu saatitserujussuanngereerlutik. Tamarmik aamma tunioraannertik sukkatsiallalaarnikuugamikku. Taamaasillutik assersuisut sanimut nikerarnerminni malinnaanngitsuugallakkaangata isertitseriarnissaannut periarfissarsisarlutik. Minutsit qulissaat ingerlavoq, tamarmik atteneraarput. Unammersuariaaseq ukioq manna atorneqartoq tassaavoq pointeqarnerit marluk, inissilluarnerit marluk. Sapaatiuppat finalerumaarlutik. Taamaattumik uani unamminermi uku unammisuusut naligeeqisut pointimik pissarsinissartik pisariaqartilluarpaat. Nukaaka Petrussen Lyberthip iliuusaa uani aamma maluginiagassaavoq, assigiartortussaq aajuna aqqutissaanik asserpaa. Unioqqutitsinerunngilaq, tallini atornagit timini atuinnarlugu. Aap. Periarfissiullugu Ivana Holm isertitseriarnissamut periarfissartilluarpaa. Uani eqqaareernikuusarput Lili utaqqilluartarnini atorluanngitsoorpaa niuni kiviaarami. Periarfissannguinngitsoq suli, aatsaannaq isertitseriarneq Nivi Flyvep ajornartorsiutiginagu assingaa taanna illuatungaani isertitsiffigineqarnermi kinguneqangajalluinnarpoq. Team timeout, Nuummiut piumasarivaat. Aajuna, takuuk, tusarnaarpusi. Massakkut qeqqaniittut mikinerulaarput, illit backiutit, venstre back, taava pasa højre, ingerlatissavarput pasa højre. Fransk, derovre, og så Milla. Siuartoqanngippat måleriassaatit maanngaanniit. Illit uanertuutit. Silataani måleriarlugu. Aa, siuartoqanngippat, ja, siuartoqanngippat illit maanngaanniit måleriassaatit. Una siuarpat tassa ingerlateqqiinnassaaq, siuartoqarpat ingerlateqqiinnarlugu. Siuanngippat skyd. Aap. Skyd. Taava, taava, takuuk, takuuk, takuuk. Takuuk, una siuarpat, una siuarpat streg ammassaaq. Aap. Uunga tungaanut nakkartissavat, streg tigussavaat. Aap. Qeqqani forsvar. Aap. Aap. Nej. Nej. Ikke for mange seks afslutninger og afleveringer. Tassa assersuinermi allannguallattoqarnera tunngavigalugu Noah John Davidsen assersuinermi iliuusissaminnik ilitsersuerpaluppoq. Uani taakku. Arsartuini anginersaannguatsiartoq Mille Steenholdt isertitseriarnissamut periarfissarsiortinniannguatsiarpaat. Aap. Taanna iluatsinngippat tunioraanneq nangiinnarumaarlugu. Barcelona højre taamatut oqannguatsiarpoq, kingulliinnaq aamma oqarami fransk kryds. Takussavarput suna ingerlatilerneraat, tassani Mille qeqqata tungaanut ingerlariarsinnaanera, streg atorlugu takussavarput qanoq ingerlanniarneraat. Suukua Qiterliit marluk Mille Steenholdtip nalaaniittut Millamiit mikinerugamik. Aap. Taanna. Kisiannili Monika Olsenip tassani ikiortariaqarlugu. Aap. Aajunalumi iluatsippaat. Takoqqipparput aasiit team timeout qanoq iluaqutaasinnaatigisoq. Aajukua assersuisut talii qulaatingaatsiarpai. Aap. Tallineq qummut aamma siaarluaramiuk. Tassa taanna eqqaasaa siuarfigineqanngikkuit fouleriaannassaatit. Aap. Noah John Davidsen 25-annarnik ukioqaraluarpoq. Kisianni taamaattoq unammisartunut akuulernera aamma siusissukkut pinikuugami. Taamaattumik aamma misilittagaqarluarpoq. Suu. Nammineq timimigut malugisareerlugit arsarnerup iluani pisartut. Saassussiip straffertinneqallattaareersoq maannakkut Ane Sofiannguaq Frederiksen strafferluni isertitseriartuussaaq. Nuummiut målimiittunik paarlaallutik misilippaat immaqa straffe. Elisabeth Kuluk Budek målimut isertinneqarpoq. Tassa Ane Sofiannguaq Frederiksen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS kinguaqqatsiaraluareerluni maannakkut målimik ataatsimik siuarsimaqqulaalerpoq. Mille Steenholdt aappassaa isertitsivoq. Aili Pedersen maannakkut isersimaqqilerpoq. Angumerinngitsooramiuk Aviana Kajammaap arsaq siulliuffigeriakkani. Aap. Taamaasillunilu isuata tungaani Ane Sofiannguaq Frederiksen inissarsilluni naaluni takuarput. Mille Steenholdtip inissilluarlugu isertitaa. Tassa Mila uani siuarfigineqannginnini atorluallattaarpaa angrebit tulleriit. Minutsit suli 17 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taama naligiitsigiinnarniarunik unamminerup naajartornerani pissangatitsilaavissorniarunarput. Aap. GSS-ip sassasittumik, GSS sassasittumik assersuileraangat Nuuk tunioraannerani taanna akornutaalluartarpoq. Taanna arsaarsinermi maannakkut kinguneqarpoq. Isiginnaartut immaqa aamma ilungersoqataanermut nippappiarunanngillalluunniit. Tassa taamaappoq. Tamarmik kukkuluttuuteqallattaalaarput, tunniuteqarnerliukkat arlaqalaarput. Aap, uani immaqa nalinginneranni aamma. Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Suu. Pissanganermiissinnaavoq ila taanna tunniussinerliullattaalaarneq. Aviana Kajammaap maannamut straffe iserteriakkani tamaasa isertinnikuuai. Inissilluaqalugu sakkortuumik una isertippaa aamma. Tallimassaa isertitsilluni. Aajuna. Takkaak inissilluarpaa assut. Taanna sivisujaamik seeqqumut ajoquseqqanikuunini qaangerlualeriartorpasippaa. Sandra Broberg isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nuuk målimik ataatsimik siuarpoq. Taanna arlaleriarluta unammineq mumereernermi takullattaavarput, taamaattorli angutissinnarlutik målimik ataatsimaammat katatseqqilaartarlutik. Suu. Uani immaqa GSS-ip atorluarsinnaagaluarpaa team timeout arlaannik iliuuseqarnikkut, allannguilaarnikkut isertitseriarnerit ajornannginnerusut immaqa pissarsiarisinnaagaluarpaat. Nuummiut massakkut assersuinermi inissisimalluarnerat qaangeruminaatsilaarpaat. Tanja Christiansenip sukkassutsini atorluakuttoorsinnaagaluarpaa aamma. Aallarluaraangami assut sukkasarpoq. Aap. Isertitseriartoqalernerani sakkortuallaamik tigummisaasoqarmat. GSS arsamik aallartitseqqittussanngortinneqarpoq. Elisabeth Bodek assiilluarpoq aatsaaginnaq periarfissannguutingajattumik. GSS uani saassisseriaatsiminni arsaq natermut tutseqattaarlugu ingerlanneranni assut Nuummiut assersuisui akulloqqukkuminaatsippaat. Immaqa arsaq sukkanerusumik ingerlallugu allanillu temposkifteqarnerusumik ingerlalerunik Nuummiut nikiseqattaarnerusinnaagaluarpaat. Uani unamminermi siullermeerutaasumik Nuuk målinik marlunnik siuassanerluni utaqqisinnaassuseq uani apeqqutaaleriartorpasippoq periarfissannguutivikkaangat. Aap. Isertitseriartarnissaq. Aamma eqqarsartaatsikkut taanna nukittuallannassooq måli marlunnik siuarnikkut immaqa pissatsinnarlugu arlaannik pissarsissutaasinnaagaluarpoq. Iluatsinngilaarpaat. Aamma pissangannguatsiartoq tamarmik. Taamaappasippoq. Tamarmik nalunngilaat pointit uani unamminermi qanoq pingaaruteqartigisut. Suu. Ullumi K-33 aallartilluarpoq. Takussavarput ukioq manna K-33 ukununnga unammisuusunut ukioq manna qanoq unammillerluartigiumaarnersoq. Suu. Tamakku ullut tulliuttut pisussat eqqarsaatigalugit uani unamminermi pointit taakku assorujussuaq pingaaruteqarput. Nukaaka Petrussen Lyberth isertitsivoq. Uku tassa løseboldinik taasagaat arsaq katanneqartut Ivanap tamannguisa ajuaaffiginiarsaralugit imminut ingeriukkaluarluniluunniit tigusarpai. Pingaaruteqarami aamma taamaattunik tigusaqarluni ajuaasaqalaarnissaq. Aili angribimi isertippoq. Tassani takussavarput qanoq. Nuuk siuaqqatsialeraluareerluni målimik ataatsimik katatseqqissanerluni. Kiinaatigut patittooramiuk taannalu minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarpoq. Ikusimmikkaajuni. Maani Kalaallit Nunaanni suli uku videonik dommerit anillallutik qanoq naliliiartorsinnaanerat periarfissaalernikuunnginnami immaqa nalileriaatsit allat aamma eqqunneqarsinnaagaluarput tassuunatigut. Sassiap arsaq inissilluaqalugu isertippaa. Sassia Hjortning Zeeb. GSS amerlanerussuteqarnertik tassani atorluarpaat, Aili bakkimiittoq titarnerup killinganut pulateriarlugu qassit sukkatsilaarlugu ingerlakkamikku illuatungaani Sassia periarfissaq annertuvoq pissarsiarivaa. Nuummi uani ikinnerunertik målitigut nikingassut annertusissanngippat taamatut piffissami atuillutik 3 meterimik pissarsillattaarsinnaaguni piffissaq ingerlatipallassavaat. Suli sekundit 55. Aap. Arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput. Oj. Ja. Kakkaak. Ajornakusoortorujussuanngoraluartoq arsaq. Aap. Atorsinnaanissaa Ivana Aili immilerialernermini Aili eqqugajallugu. Aap. Toraarsinerusumik tunniuteriarnissaa iluatsinngitsoongaakkamiuk. Nukaaka siaavilluni. Suu. Nukaakap timimigut sungiusarluarsimanini uani iluaqutigilaavissorpaa. Suu. Nuuk målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissaqaleraluarnikuulluni maannakkut målinik marlunnik kinguarpoq. Aammalu ulapilersoornikkut arsaq annaallattaarlugu. Aili allagarpallaarsimasoq dommeri nalilerpaa. Nuummiut tassa aamma tamarmiuleqqit. Apeqqutaangaatsiartannguatsiarami taamatut unamminerup pingaarutilinnik killinnerani akisussaaffimmik tigusisinnaaneq. Suu. Unamminerni misilittakkatigut naligeeqaat. Aap. Kisiannili assigiinngissutaasumik kinguneqartumik iliuuseqarsinnaanissamut kina akisussaaffimmik tigusissava imaluunniit. Aap. Kikkut. Aap. Arlaliusinnaapput. Suu. Taavalu ulapilersoornnginnissamut kina aqutsinermi oqaaseqarsinnaanersoq aamma tassani pingaaruteqarluni. Nuummiut saassussinerit pingasut sisamat tulleriit tunniussinerlunnikkut GSS arsaq pissarsiarillattaarpaa. Minutsit pingasut matuma siorna utaqqisinnaassuseqarnerullutik arsaramik arsaq isertillattaaleraluaramikku. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Una pisoq sioqqullugu qanorpiaq pisoqarsimanerpoq. Quattoqarami. Kisianni Andrea Heilmann illuanut saariarluartupilorujussuugaluarpoq aatsaannguaq. Suu. Pilunnguaq Rosing Wiele isertitsivoq. Uuma unamminerup qanoq naammassineqarumaarsinnaanissaanut akisussaaffimmik tigusisinnaaneq taanna apeqqutaalluni. Kisianni aamma ullut tulliuttut suli pissanganartut aggerput. Aqagu Nuuk K-33-mut unammisussaavoq. Unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut kikkut finalemi unammisuujumaarsinnaanissaannut GSS uani unamminermi ajugaassagaluarpat minutsit arfineq-marluk iluanni målinik pingasunik kinguaqqaneq allanngortinneqarsinnaavoq. Kukkunaveersaarluaraanni. Kisianni GSS ajugaassagaluarpat aqagu Nuuk K-33-mut ajugaanissaanut pinngitsoorani pisariaqartilertussaavaa. Unamminerpassuupput suli, pissanganartorpassuit, qanorluunniit pisoqarsinnaarpasippoq. Kakkaak. Anisilluaqalugu. Aili ullumikkut isertitsillualaaveqattaarpoq. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasumik periarfissaalluarpoq ullumikkut Aili. Saassussinermiiginnanngilaq. Aamma assersuinermi sanilinilu Ivana Holm sulilluartorujussuugamik. Tassa taakku eqqaariikkagut arsaq utersaartut kiap tigusinnaanera aamma apeqqutaaqataasorujussuusarput målimik kinguneqarsinnaasarami saassusseqqinnikkut immaqaluunniit illuatungaani kontramik kinguneqarsinnaallutik. Unamminermi team timeout atorsinnaasani kingulleq Noah John Davidsenip Minutsit tallimaannanngulernerani piumavaa. Ja. Angreb eqqarsaatigalugu qeqqaniittoq qanillerujussuarput massakkut, fløjigut ammavataarput, fløjigut ammavataarput. Tuniinnassaagut fløjigut. Qanorluunniit takugussiuk fløji tunilaarsigit. Taasiassaaq aatsaat maanna ila. Fløji tunilaarsigit, fløji måleriarsinnaanngikkuni ingerlateqqilaarlugu. Taava forsvar eqqarsaatigalugu massakkut una pressaqattaarpoq, taava qeqqaniittoq måleriaqattaarluni. Forsvarimi qeqqaniittoq appaata streg paarissavaa, appaa siuassaaq. Ila. Ajoqusilaarlugu qeqqani forsvarimi. Siaarlugu ila. Er det bare i hele spillet, at fløjen er fri? Fordi jeg føler, men det kræver, at der kommer et pres ud. Altså, fordi jeg har ikke fået noget nu, hvor jeg kan lægge en til dig, hvis det giver mening. Jeg skal have et pres. Altid, altid, altid. Skal jeg bare bære den op? Altså, bare bære den op. Tassa aamma team timeoutip siuliata kingorna Milla Steenholdtip isertitsillattaaraluarnera GSS-ip naleqqussarfigipallannikuugamiuk taamaasillunilu isertitseriartarnerit akornusersorlualernikuullugit. Ukua qeqqaniittut taareerpagut Aili Pedersenikkut kiisalu Ivana Holm taakku nukittupput imaasiallaannaq qaangigassaanngimmata, taamaattumik Noah John Davidsenip isuata tungaaniittut isertitseriarnissaanut periarfissarsiuunneqarnissaat ujartorneqassasoq aamma kaammattuutigigaa qeqqatiguunngitsoq. Aap. Uani GSS aamma siuaqqanertik paariinnassagunikku eqqarsarluarnikkut ulapilersornaveersaarnikkullu soorlu uani Andariap arsaq paariniinnarlugu nalunnginnamiuk frikastiusussaasoq paarineqarami. Barcelonami taasartagaat. Titarneq qaangerlugu tummakkasoqarsimasoq Stine Schack Jensen dommeriusoq naliliivoq. Imaluunniit sakattaanermik pissuteqarsimanerpa. Sasha Rønning Zeeb uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Målit nikiassutaasut tallimat minutsit sisamat iluanni allanngortikkuminaattorujussuanngorput. Suu. Periarfissaqarnikuupput målinik marlunnik siuarsinnaanissaminnik. Aap. Sandra Rudberg isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Tassa arsap siulliuffigereernerani kingusinaajallanneq assersuinermi. Aap. Allornermi ataatsip marlunnilluunniit katatsinnermi kinguneqarsinnaasarami. Suu. Taamaasilluni Kaaka Petrussen Lyberth isertitseriarnissaminik periarfissarsinneqarluartorujussuuvoq. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taava tassa eqqaasinnaavarput unammisaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq tallimat qeqqa aallartissapput. Siulliullutik unammiumaarput SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma GSS U20 inuusuttut arnat unammineranni. Lili. Taava Lili. Lili Isabel. Iseqqissimalluni annaallualaavippaa Pilunnguaq Pakaattup. Taamatut ingerlaannassaguni misilittagartusiartornermini suli pikkorissiartuinnarluni. Suu. Ilimini isumalluutit akornanniilereerlunimi. Suli isumalluutaaneruleriartornissaa ilimagisinnaalluarparput. Suu. Aqagu nalunaaqutaq arfineq qaangerlugu taanna pingasuninngaanniit unammisussat tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma GSS arnat unammineranni. Taava aqagu unnukkut kingulliullutik unammissapput K33 aamma Nuuk arnat unammineranni. Taannalu nammineq kikkut finalimut angussinnaanissaannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Angutit unammisaqattaarneri pingasunngorpat ingerlaqqilerumaarput ulloq taanna Nuuk Nagdlunguamut unammissammat taavalu GSS SAK-lu unammissallutik angutit unammineranni pingasunngorpat. Tassa ukioq manna angutit iligiit sisamaannaamik arnat iligiit arfinillit pissartanngorniunnermi peqataasut taamaasillutik tassa aqagu angutit arsanngikkallassapput. Ukiorpassuarni ullut tamakkiarlugit angutit GM-imi timimut sakkortusinnaaqisumik. Aap. Taamatut qasuersaarfeqaratik unammisaqattaarnikuullutik. Ukioq manna malugisassaqaat ullormi ataatsimik qasuersaarfissaqalaarsinnaallutik. Tassa taamaappoq aamma immaqa maluginiarneqarsinnaassooq niveaumi immaqa qaffasissumik arsariaatsimik ingerlatsisoqaannaavinnissaa takusarumaaripput. Uku arnat unammiuaarnerat taamatulli ullut tamakkiallugit massakkut arsarfiusussaq aamma timikkut qanoq sunniuteqarsinnaanera aamma takujumaarparput. Tassa Nuup arsartuisa ilimagisariaqassagamikku aamma aqagu K-33 assoroortitaajumaarlutik. Nukaata Petrussen Lyberth isertitsivoq tallimassaa isertitsilluni. GSS 30-raartillugu Nuuk 23-raartoq, sekundit tallimat sinnilaaginnarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut toqqaannaq una iserteriartariaqassavaat. Tamatumuunakkut immaqa Sandra isertissinnaassaqaaq takussavarput. Forsvar qanoq inississanersoq. Tunniutiinnarnianngikkuniuk. Aap. Imaassinnaavoq målit aalajangiisooqataalersinnaasut una isertissinnaaguniuk isumaqarsinnaavoq aamma. Aap, iliinnarpaa. Taamaasilluni tassa unammineq naammassivoq, GSS 30-raarpoq, Nuuk 23-raartoq. Unamminerup ingerlanerani naligiittaqattaartupiloorujussuupput, minutsit 10 kingulliit aatsaat GSS-ip aalajangiisuusumik siuarnera pivoq. Taanna sioqqutitsiarlugu Nuuk målinik marlunnik siuarnissaminut periarfissaqaleraluarnikuuvoq. Unamminerup malinnaaffigisatta naggasinnginnerani takoqqaalaassavarput uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarnersoq. Aani Pederseniusinnaalluarpoq. Uani unamminermi unammissuarnerpaatut toqqarneqarpoq GSS-imiit nummer 19, Aili! Tassa. Aamma arsartuaqigami Aili Paneeraq Pedersen. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut tanneq sisamanngorpat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut nangikkumaarpagut. Inersimasut pissartanngorniunneri sapaat ilanngullugu ingerlasaqattaartussaapput. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi isiginnaarneq ukioq manna inersimasut unammersuarneranni akeqartinneqanngilaq, Kommuneqarfik Sermersuumi tunissutitut. Taava tassa soorunami KNR TV-kkut isiginnaarnissaq periarfissaavoq, aamma isiginnaartartunut ilissi matitsissutigisinnaavarput assammik arsarnerup nalaani. Imaattaraluarami nunatsinni Danmarkimi aamma Savalimmiuni taamaallaat KNR-ip nittartagaa aqqutigalugu isiginnaartoqarsinnaasarluni. Kisianni assammik arsarnerup nalaani taamaallaat nunami allamiikkaluaraanniluunniit taama isiginnaarneqarsinnaavoq tassa. Aamma nunanut allanut unammisartut ilaat ukua naalagaaffeqatigiit avataanni najugaqartut taamaasillutik aamma isiginnaarsinnaapput. Aammami nunatsinni allamik arsarnermut soqutigisaqartut allat. Taamaasilluta ullumikkut KNR TV-minngaanniit allamik arsarnermi malinnaasaqattaarnigut naammassivugut, aqagu nalunaaqutaq 12 minutsit sisamat aallarteqqissaagut, unnuk naalluarisiuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaravara.